Re gopela thuso ya gore ka mo lapeng ga go gabotse, bophelo ga bo monate. Re phela re lwa ke gore ga go ne ntho e lokang, kore re phela re ema re ya left and right re nyenyakana le thuso ga re hwetše. Re kgopela gore le re thušeng lena le Mr. Moremi gore re kgone go hwetša bophelo. Re tshwenya ke dibata ka mo lapeng, go kitima dilo ka mo lapeng, go kitima diphoofolo. Ge o tsoga o hlakana le maoto a dikgomo, mara a e bonagale gore e tšwa gating efe, ke gore go hlakahlakane ebile re bolaya ke maoto lapa ka moka le bana ba bannyane ba hota gore a re itse re ireng. Ge re tšwa re tsamaya re ya ka ntle ba re botša gore go na le dilo tše di epetšweng ka gae, go na le dibata, go na le dilo tše ntši tše di dirilweng ka mo lapeng le re di dirang ka lona. And ke tšone tše di dirang gore re lwale ka tsela le maoto a rena a be ka mokgwa a leng ka teng. And ntho ebile e affecta le mogopolo wa mma ka o end-upile gore o a lwala, kore o tshwara ke lefofonyane ka baka la yona. A re sa tseba, re lekile ka mo le ka mo, ga re sa tseba gore re kgolwe eng. Le nou ba re botša gore nna ke na le Mphasedimo, mara kore ke na le go se tshepe ka ge e le gore yona ntho ba re e fetoga e dira dilo tše ntši ka lapeng. Tokološo ya re hlopha, re kgopela thušo, re kgopela le re thušeng, ga re ne selo, ga re ne mašeleng, re eme ka mo le ka mo, re eme mara go loke selo di a pala. Re thušeng, re kgopela thušo.